Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Nkhani ya lero ndi nkhani imene yakhala ikukambidwa dzulo lonse pamalawi pano mukapita masamba amchezo pa Facebook ena ngakhale pa Twitter WhatsApp mu magulu nkhani yake ndiyomweyo pamene kumacha dzulo chamma around 3 o'clock tingoti chamma 4 apolisi anapita ku nyumba ya wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau Martha Chizuma ndikukagwira ndiye zimamveka so kuti ngakhale pamene amagwira kumene kuti anapeza ndithu atavala zovala zogonera zija timati ma pajamas koma mapezeka zonena kuti nkhani yake maoneka ngati kuti nkhondo choncho kwagwira kwake koma anawatenga mwachidule tingonena kuti anawatenga polisi heavy police presence anawatenga ndikupita nawo ku polisi imene anapita nayo anatengerako ndi kuna mitete ya kuna mitete kumene anapita nawo ndiye kenaka unapeza kuti anthu amba kutumizana mautenga maonse kufunsana ndi pamene akuluakulu polisi amayankhapo kunena kuti ndizoona kuchita confirm kuti tawagwiradi ndipo ali ku polisi kumene kucha awapanga charge koma tisanapitirize kumeneko nkhani ndonena kuti parliament anayimisa zokambirana kunena kuti tifuna timvese kuno bwino ino au nduna za malamulo Taita Semvalo tatifotokozerani kuti chachitika ndi chani kuti ACP director amangidwe ndiye kumene kucha anayankhapo iwowo kuti ayi unconditionally Chizuma amasulidwa sopano koma anthu anafunabe kuti amvesese ndiye anapempha boma kuti bwanji tikumanenso masana so parliament took a break ndikukumananso masana koma meanwhile atolankhani ndiwena wonse anaona ndithu bail sheet imene inachoka kuchokera ku polisi kuna mitete ya Martha nkuonesa kuti siko sandi unconditional bail chifuka unconditional release ndiye kuti supermarket kuti pali zina zoti kamene wapita polisi ukaonekere kapena takupanga charge motero ayi kungo kutesa mlanduwo zimaoneka kuti mlandu ulipo ndipo mlandu wake ndi umene mwina ena tinaumva kuti unachoka pa dandaulo yochokera kwa Director of Public Prosecution Dr. Steve Kayuni amene anadandaula kuti kumbuyoku mukumbukira Martha Chizuma anayankhulapo ni munthu wina pa phone ndipo wina adatapa ndikujambula zimene zija and zinapezeka kuti anthu anapasana utenga uja kugawirana malayi monsemo anthu anamva mu utenga wawo Chizuma mukucheza ni munthu uyo amene ankamkhulupirira kuti mwina akuyankhula na confidence at the time anakambapo nkhani imene wakhuza komanso anaoneka kuti adaphinjidwa nawo akayuni ndi anapita kukadandaula kuti ineyo naphinjidwa ndifanya chimenecho Martha Chizuma ayenera kuti amangidwe ndithu ndiye mlandu wake kwambiri limenewo masanawa pamene andona ajama fotokoza kuti iye imene zakhalira muta achita suspend Director of Public Prosecution akayuni komanso meta achita suspend kuti we are withdrawing case Jackson kuoneka kuti ayichosa mlandu uja authesa ndiye manong'onong'o anapitirira ku nyumba ya malamulo mpaka na azimayi kuvina kutani in solidarity of their fellow women timamvaso ena mpaka na ndithu kuti ena kuti atipita ku nyumba kumweko vigil komanso tingonena apo kuti wamkulu wa US Embassy kunoko ku Malawi timati US Ambassador anamuyitanisa Martha kuti amuone komanso nawonso US Embassy anatulusapo chikalata kuyankhulapo pa nkhani zimene zinachitika makalata onde tinaona nkhani ngani tinaona US Embassy natulusapo kalata anzathu ampingo wa CCP Livingstone ya Synod nawonso anatulusa chikalata chawo taonanso nditu mabungwe yosiyanasiyana nawonso anatulusapo zimakalata zawo kuyikapo ndemanga pankhani imeneyi ndikuzoti nkhani yomwina nditawita mbasula kwa mwina ngati wanda nzanga angafune kuwonjezerapo mwina maderaina amene ndayiwala latha kunenapo koma kwakukulu ningonena kuti dzulo anthu ambiri ayankhulapo zambirinso zokhuzana ndi nkhaniyi as we speak Martha onde kuti amasulidwa koma tingonenaso mwina asanatenge wanda kunena kuti Martha was scheduled kuti akumane ndi president mama wa dzulo nkhani yake kwambiri ndiyokonzekera mukumbukirani kuti Friday kuli anti-corruption day kuli nkhani kuchitika mwambo waukulu wokhuzana ndi nkhani za kuthana ndi katangale ku Kasungu ndipo Martha amenera kuti akakhaleko komanso a president Achakwera ayenera kukhaleko komweko kuzulo kunali meeting yokonzekera zimenezo komanso zina ndi zina zokhuzana ndi nkhani yakuthana ndi katangale ku State House koma Martha anakanika kuti akhaleko kumeneko tinamvaso mtsogoleri wa dziko lino akuyankhulapo mosindika kunena kuti aufufuza zimene zachitikazi ndipo aliyense amene akuoneka kuti waphwanya kapena kugwiritsa ntchito udindo wake mosayenera
Pankhani ya Martha Chizuma amene wayenera kukumana ndi zilango zoyenera ndi lamulo. Nitokoze kwambiri introduction ya Itali koma ndi nkhani yaikulu tili nayo panopo pa wireless pano kumawa kuno tingoneneratu from the outset kuti ndinanena kuti tili naye Wanda Nsisya komanso mpulogalamu iyi pali nkhani zambiri zimene zikukhudzana ndi malamulo, interpretation ya malamulo. So mpulogalamu ino tili ndi akatswiri pa nkhani za malamulo awiri. Tili ndi Crispin Ngunde amene wanda honorary secretary ku Malawi Law Society, komanso tili ndi Sylvester Ayuba James amene yonso ndi legal counsel. So anthu amenewa akhale akulowa mpulogalamu ino. Ndisanamulowetse Wanda Nsisya ndimafuna kuti mumve zimene komanso kumbukirani kuti mpulogalamu imene ili nawo atolankhani athu ku Blantyre, ku Lilongwe ndi ku Mzuzu. Chabino, Wanda Nsisya, Vayana wajita set down the introduction ya nkhani ya ikulu, nkhani ya Itali. Iyo yose ndupempha kuti upereke so introduction. Komano your first reaction kwa zonse zimene zachitika dzulo kufika na pamene tilipa ndiyo tani in a summary form usanayambe kulowa mkati. Zodabwisa bigei ndikukhulupirira kuti ndine mmodzi mwa Amalawi ambiri amene tinadabwa makamaka ndi conduct ya polisi mina anapangira zinthu zawo khangata ukagwira mbava yokuba ndi mfuti kawinga panga operation yene akamata operation 3 am kupita ukatenga munthu kuti ndikukhulupirira kuti akanangomulembera kalata kumuza tukufunani akanapita koma zomwe anapanga zokenaka chimene chinazadabwisana kwambiri no mkati mwa tsikumu ndikukana kwa wina aliyense kuti sakudziwa zimene zozo ine ndikhoza kuuza pano pa PK on record kuti Inspector General wa Police ali ku Zambia. Yes, you know? yes. She's out there attending to some other duties. Exactly. Ndieno kubuyo kuno anyamata kumapanga zimene zizi kenaka kuwafusa nduna za chilungamo chifukwa choti CB under the Ministry of Justice anena mobwereza nyumba ya malamulo mu chauti sindodziwa ajini sendeza amene ndi nduna yoona za polisi akuti sakudziwa atabwera so a gospel kazako masanawo aso akuti sakudziwa amene wapanga zimene zizi koma polisi sangakapanga operation imene ipo panda kuti adatuma ndindani pamene popo Wanda wadumphano kuphiri kweni so president also akunena kuti iye ndikufuna nditafufuza kuti kodi zimene zikwapanga ndindani now kuti zinthu zimapangika muno mwakuziwa ndani ngati tonse situkuziwa chonje ndikuti china ndichaniso pike chimene chinachitika mdziko mwina mpaka lero sitimaziwayi chifukwa kuti anthu amipando pike amene utaziziwa to show that you are in control you need to know because if ngati simudziwa ndi who is in control, who is in charge ngati so anthu onsewa these are key people amene akuyenera kuti aziwe nkhani imeneyi sakudziwa amaziwa ndindani anatumiza ndindani so these are mafunso amene akutiperekesa mutu ndoka mamva zimezi chifukwa chake tumazapukusa mutu koma ku Malawi timakhala ngati ndife anthu athabwala ngati wireless times madzulo mu program ya Times Talk Brian Banda anacheza ndi anduna as a information anavomera kuti sizinakhale bwino koma ananena kuti chifukwa chimodzi chimene anthu onsewa asana khali kuti amadziwa china chilichonse ndi chakuti boma ili limakhulupirira separation of powers, independence of borders. Sizoonayi ngati amakhulupirira zimene zozo achosa mulandu uja ndi ndani apolisi akamutenga munthu amene ali independent amuyimba mulandu ndizi ujeni naho kamwe aboma likubwera nkuzana kuti tata complaint yakayuza yes ndakubwera poyo nkuzanira kuti ya milandu imene yoyo yatha poyamba even aujena a minister nanena mu parliament kuti mulandu uja wathesedwa unconditionally anthu nkuzati yayi kuli belo kunjaku kena kanu kukanena kuti kachiwiriso yayi ndi milandu ija yatha no bwino utapanga withdraw now amene anayambisa ndi ndani mene ndikunenera mu kuti Inspector General of Police ali kunja amene amayambisa anatuma apolisi amene wawo kuti mukamugwire ndi apolisi anangonyamuka okha amakagwira milandu because nkhani pena kumazooneka ngati kuti ndi yaujeni criminal that's why apolisi akubwerapo wakamva nkhani zimene akudandaula izo zakhala ngati ya civil koma apolisi alowerera nkhani za civil so pali zinthu zambiri zimene zikuyendayenda ziyango zimene zokuti ukamati ukakhala nkumanena kuti yayi apa panali wina wake alipo chimene amafuna kupanga. Patrick mwina usanapitirize kungo wonjezera zimene Wanda wanena kunena kuti
Steve Kayuni, the director of public prosecution, yes, amachita report to Minister of Justice. right, Attorney General, yes, amachita report to Minister of Justice. Anti-Corruption Bureau ali under Ministry of Justice. exactly, Onsewo ali munduna umodzi. Ndipo amene amanena kuti ngati technical custodian wa unduna, the Minister of Justice amene ali amvalo. Munduza zonena kuti the minister anyamatawo afika pomanena kuti athaupanga ma decisions nkupanga chifuka kugwira anti-corruption bureau o kugwira tingwerekeza wankulu wa polisi kapena wankulu mmayenera ndithu kuti muyankhulane. It's not an everyday race. Yes. You don't have to be mwana kuti udziwe kuti zimenezo. Komanso number 2 ngani ndonena kuti kodi ngati mupanga mwakabisira what do you have to hide ngati muli ndi all the evidence kapena muli ndi mlandu omveka bwino. What would be the problem kwaziwisa anduna paletu mlandu tupanga pesu izizi akupasa guidance. In fact ukakhala kuti upanga konzata nzako pamawa zikadamenuka umakhala ndi fall back on strategy kapena kuti umatha kunena kuti kumatoa abwana Nathan nauza tinauzana. Koma in this case kuoneka kunena kuti it's either anthu amadziwa ndimene ndikuganizira ine I could be wrong. It's either amadziwa koma poti zavuta kapena samadziwa. Koma ngati samadziwa it means a big red flag kuti malamu amene manena wanda sikulina akakwatira tizangomva kuti ayi ndithu kuti ati chigawo cha uku agulisa ndi ku Mozambique sopano simadziwa kumfusa una aliyese sakudziwa. That admission PK is very dangerous. Imene admission yona kuti siti madziwa it's very dangerous. I don't know ngati akuganiza kuti zikuwapasa kuti anthu akhululukire kuti ayisamadziwa kuti amvera chisoni. Palibe munthu amene angamve chisoni kuti simadziwa nkhani yayikulu ngati imene iyi amadziwa ndi ndani. So kubwera pa gulu kusanena zimene it just shows kuti akulu ife madziwa zinthu. And what would that mean then? Kuti as a government, kuti no ikubwera ndikuchita admit pagulu Wayana and Wanda kunena kuti nkhani mene munenera this is a serious issue from any angle. Yes. And kunena kuti is it everybody, Minister of Justice, Homeland, Attorney General, and the very top ali yese mbomamo and dona information ali sasa kuziwa. Implication yake kale yota. Ndingo yamba bonsanga sanga. Tikamati independence sizimena kunena babazi akana kuti anthu ndoyima pawo kasizimata ntauza kuti ndeuti atha kungopanga zinthu osaziwa chifukwa chake ali under ministry chifukwa chake amayenera kuti azi kunena kuti tikupanga zakuti inuyo chimene independence ndoti simungauze kuti ino kapangeni chakuti koma amayenera kuti aziziwisa chifukwa chokuti aliyesa tangoti azipanga zinthu mmene akuganizira chifukwa choti tikuna kuti we are independent country ndekuti mukhala chibwirikiti mdziko munomo. Banana republic. It's going to be a banana republic. Right. Very good. Koma izizi PK mene wanenera Wayana ineyo kwa ineyo two things. Alipo anthu amene amadziwa pano pande akunamizira ngati samadziwa chifukwa choti aonano kuti zimene apanga anthu omwe waonena kuti samadziwa alipo ena akudziwa PK. Simungakapange pulu uje nemtanena kuti this is not an everyday arrest. Ukamungu mutenga even munthu wandale mwina ngati atupere muluzi makala kuti ayankhulana ambiri kunjako kuti ukamutenga atupere muluzi maona kuti ma systems ayankhulana amatha Chizuma imbira even ku MDF kuauza kuti in case tifuna security kubwere chanchanja akamauza chonje ndikuti akwafusa MDF kuti mundiloleza kuti ndikamangi kapena munthu nsakamangi angu achita alert kuti akhale ukonzekera kuti munthu amene ukatengayo ndikufuna security. Mwamvesesa now wakamutenga director general anti-corruption bureau opanda kuyankhulisana ma systems wina wake basi kamwana kang'ono kangoganiza and why take her even to Namitete ukumuziona kuti bali atauza kuti tikupita ku 30 you could actually see kuti panali ena akamapanga zina zake ndi zimene amafuna mwina kupanga zonse zinateke kapena anthu aona nsanga pano amba kuponyana kusi kwa basi. Chabwino ameneyo ndi Wanda Nsisia nkhani yathu lero ndi nkhani yovuta amene inali lidzulo aliyense anayiona kuti kumayichi ndi madzi abudukatu chili nchiti ndi according to Wanda ndi mmene akusekera Wayana akugwirizana nazo kuti kunena kuti samadziwa onse akuluakulu follow involved amene papa it's either akunama it's either sakunena zoona kapena then it means kuti they are sleeping on the job. Correct.